Hendrik Albert Eman, mihor conoci como Henny, a nace dia 20 di maart di 1948. Su persona tabata e prome minister presidente di Aruba for di periodo di 1986 te cu 1989. Su welo cu tambe yama Henny Eman a funda partido AVP, Arubaanse Volkspartij, mientras cu su tata Shon A. Eman tambe a lidera e partido AVP. Di hoben Henny a bandona Aruba y a studia na Hulanda. Henny Eman su tata Shon A a fayece repentinamente na aña 1967 y Henny como ruman a sinti obligacion pa sigui mantene su famia, pero asina mes el a logra dedica su mes na su estudionan. Na aña 1977 Henny a interumpi su estudio y a bin biba na Aruba y pa asina rescata partido AVP cu tabata enfrentando algun dificultad. Despues cu Henny a gradua como abogado na 1978, el a encabesa e partido AVP na 1979 y na aña 1985 Henny a logra haya bastante voto y asina hunto cu un coalicion a forma e prome gobierno oficial di pais Aruba, caminda a converti su persona den e prome minister di e pais desde prome di januari 1986. Ademas di esaki, Henny Eman a forma parti di gabinete Eman 2 for di 1994 pa 1998 como prome mandatario, como tambe na 1998 pa 2001 tabata prome minister di gabinete Eman 3. Na 1990, Henny Eman a ricibi e reconocimento como Ridder in de Orde van de Nederlandse Leeuw.